Ապակենտրոնացված համագործակցությունը ռազմավարական համագործակցություն է եւ ձեր ներկայությունն այստեղ դեր բոլորի ներկայությունը Գորիսում Սյունիքում մի պահի որը կարելի է ասել արկախված պահ է բանակցությունների գործընթացի շատ կարևոր պահ է իհարկե այս պահը ապացույցն է այդ ռազմավարական նշանակության Գորիսը միաժամանակ մի քաղաք է, որը Հայաստանի աշխարհաքաղաքականության սրտում է գտնվում եւ քաղաք, որը հյուրընկալեց Լեռնային Ղարաբաղից տեղահանված ամբողջ բնակչությանը առաջին կետն էր եւ սա քաղաք է, որը կառուցում է խաղաղությունը տարածաշրջանում Գորիսը մի քաղաք է, որը միշտ եղել է խաչմերուկում եւ խաղաղության կառուցմանն է միտված եղել դրա աշխատանքը եւ Գորիսը նորից կդառնա խաչմերուկ եւ մեր ներկայությունը այստեղ շատ նշանակալից է կարծում եմ իսկ ինչ վերաբերում է Հայաստանին Ֆրանսիայի հետ ապակենտրոնացված համագործակցությունը կարծում եմ ռազմավարական իսկապես նշանակություն է ստացել, ինչը պայմանավորված է վերջին տարիների թելադրանքով։ Մեր ապակենտրոնացված համագործակցությունը համերաշխության նշանի ներքո է իրականացվում, parce qu'elle est porteuse aussi du souvenir du tremblement de terre de 1988 qui pour beaucoup de collectivités françaises a été l'origine de leur mobilisation en faveur de l'Arménie. Et vous l'avez rappelé tout à l'heure, cher Sonia. Mais aujourd'hui, on a vraiment un changement de braquet et un changement d'approche qui fait que nos collectivités françaises, arméniennes, parlent coopération, s'inscrivent dans une histoire d'amitié, mais travaillent aussi avec en tête les paramètres stratégiques de la région et la carte. Tout simplement. J'en veux quelques exemples. Le plus évident ici, puisque nous sommes en Chine, c'est cette décision qu'a prise la région Auvergne-Rhône-Alpes sous l'impulsion de Laurent Wauquiez, poursuivie par le président Bayrou avec un jumelage systématique au niveau des municipalités, de cibler cette coopération sociale. Donc de faire le choix d'une région à la fois stratégique et exposée du territoire arménien. C'est lors de sa visite en Arménie Հայաստան իր այցի ժամանակ Մարսելի քաղաքապետը որոշում կայացրեց որոշեց եղբայրանալ կոնկրետ քաղաքի հետ հասկանալու համար իրավիճակը համագործակցությունից անդին ինչպես կարող է Մարսելը աշխատել նաև տարածքի կայունացման վրա Le choix de Patrick Devedjian à la tête du département des Hauts-de-Seine, un département urbain, un département de la région, de l'agglomération parisienne, de concentrer les efforts de coopération sur le Tavouch, c'est-à-dire un département rural, une région à Mars rurale, à Mars frontalier, ce qui n'avait rien de bien évident pour les Hauts-de-Seine, mais qui fait évidemment totalement sens dans la situation qui est celle aujourd'hui d'Arménie. Parce que de ce point de vue, la pensée stratégique, ça veut ռազմավարական մոտեցում ունենալը անպայմանորեն չի նշանակում մեծ ծրագրերի մասին մտածել։ Այն պահից սկսած երբ հաշվի եք առնում երկրի իրավիճակը, նրա ռազմավարական կարիքները, չկա փոքր թեմա կամ փոքր ծրագիր։ Եվ երբ տեսնում եմ Մարսենի նման մի փոքրիկ համայնք, որը որոշում է ազատամուտի հետ աշխատել Տավուշի մարզում եւս մեկ անգամ սահմանամերձ շրջան, on a un choix, même si les moyens des deux est un choix qui pèse sur une situation. Pourquoi? Parce qu'il y a une ouverture sur le monde. Un territoire où il y a le sentiment այս տարածքում կա բացվածություն դեպի աշխարհ։ Այս տարածքում առաջանում է զգացողություն, որ նրանք լքված չեն աշխարհի կողմից։ Որ հասկանում եք, որ կան համայնքներ ձեզնից հեռու գտնվող, որ մտածում են ձեր մասին։ Où il se passe des choses, c'est un territoire
իրադարձություններ են տեղի ունենում, որտեղ աշխատատեղեր են բացվում, որտեղ ծառայություններ են մշակվում, զարգանում, կամ բազապես մշակութային իրադարձություններ են իրականանում, այսինքն այս տարածքը կարողանում է կայանալ, դիմանալ, եւ սա է ապակենտրոնացված համագործակցությունը, համագործակցության ռազմավարական իմաստը։ Ինչպես մի քանի անգամ նշվեց, համայնքների միջև համագործակցությունը նախորդել է պետությունների միջև համագործակցությանը։ C'est-à-dire 15 ans avant la décentralisation, 25 ans avant l'indépendance de l'Arménie, c'est le jumelage entre Bagneux et Vanadzor. Mais nous, représentants de l'État, de vous rattraper. Et je voudrais citer à cet égard une particularité. C'est la création au sein du ministère de l'Europe et des Affaires étrangères d'une mission qui n'avait pas de précédent. Celle des coopérations avec l'Arménie, qui est assumée par le Roland qui est parmi nous aujourd'hui, et qui n'a d'équivalent pour aucun autre pays. Pourquoi? Parce qu'il y a un tissu. En France, il y a l'Arménie qui est très riche, tissu de collectivités, d'associations, d'organisations, de la diaspora, et également d'entreprises, mais aussi parce que il y a le souhait de tous ces acteurs d'avoir, en lien avec l'État, et ça n'a rien de normatif ni de caporaliste, c'est un dialogue au quotidien, d'avoir en lien avec l'État un dialogue sur les priorités stratégiques, d'identifier les uns et les autres comment nous pouvons, avec nos particularités, avec nos moyens, avec nos expériences, contribuer à peser sur une situation politique et sur une situation géopolitique. De ce point de vue-là, je trouve que le fait de nous retrouver tous ensemble ici à Goris, près de 2 ans après le convoi humanitaire des collectivités territoriales qui a été initié par la ville de Paris, conjointement avec le CCAF et rejoint par la majorité des collectivités territoriales qui sont ici parmi nous, c'est un très beau symbole. Ça montre que collectivement, nous n'avons rien lâché. Que nous restons collectivité française, État, vie, société civile française aux côtés de l'Arménie et que ce que nous bâtissons ensemble, ce n'est pas seulement de la coopération technique, de l'amitié qu'on entretient, mais ce sont aussi de véritables leviers pour peser sur une situation, pour soutenir l'Arménie et pour agir en faveur de la paix. Merci, monsieur l'ambassadeur. Merci pour ça.